Congress Racharia song puthot jakong kachevangthu jia phanpura non malom dode sangsepen KEDCC aMaiphu anparta HD Minister Abarim khorsing ingti kabor ipon boma sonsi kedam tang phai koni ni phai kore isiar ni le thota palong ni adim Congress asangalong kedeng ponamai kepadoponthu Kedam tang phai kuni ni phai inquiry isiar ni Mondol Congress Committee asai hemalong Karbi Anglong District Congress Committee aMaiphu anparta Abarim HD Minister khorsing ingtiari dengpen Abarim KMCC aMaiphu Mensing Taro aphan puthot Congress along deng ponthusi Congress along chipa ok ponthu Kedam tang penangaran ing kanang bong alang li asa bakatora ki dokok ajok Congress asong pen kacepahilu dokok lo bonta alang li Congress Racharia asong aphan kating ni un elapen Congress asong aphan kaching hon ke dokok ajok puthot Congress along asai ke claim kedam thuji aphan mang ponthusi kedam tang phai kuni ni phai kore isiar ni KEDCC aMaiphu ari deng pen Congress asong along bang thulo pusi thanpon sidul biholan kilo mate hala pusi apa itu kali itu bangala pohelo সংযুক্ত উত্তৰ কাছাৰ আৰু মিকিৰ পাহাৰ সংযুক্ত খাচীয়া জয়ন্তী আৰু কিটো এই নিচাই নিচি খাচীৰ তৰকাৰী হেতি দাৰু হৈ যাও জয়ন্তী খাচী এণ্ড জয়ন্তী আলো কাউন্সিল কিলো গাৰো হিলছ কাউন্সিল কিলো Bangso amai long BJP asong pen don krepli APHLC lapen ASDC atum ame thang Racharia asong along pen COC Congress along kevang atum aphan KEDCC aMaiphu ahin pen si deng ponlo Kaching be donatum lake Bagpani polling station left wing pen don serkep lapen Inglong Sabor polling station left wing pen don phoatum Congress along chepa ok donlo Dong mukak pen Mensing Taro Karbi Anglong live